Сенсация олу кхунах махкахой. ХӀунда олу? Дуккха а дуьйна лоьхуш, жоп ца карош, иштта аша инзаре дукха кхийтина хӀума ду иза, ткъа тахана ца моьттучохь жоп карийна вайна. Вай я истори Ӏилманча волчу Амин Тисаев, Амин волчу даьхкина ду, кхо дуьйцур ду вайна, Горлера кура кӀентий боху хӀун ду? Амин, хьо кхийтира хаттарх. Горлера кӀентий олу вай, горлера кура кӀентий олу вай, иштта лела-кх и кеп. И боху хӀун ду, и мичара дуьйна хьадохуш ду, иштта цунах лаьцна эр дацара? И лера бохуш йолу чаккхе нохчаша хан билгалйоккхуш олуш ю, тахана лера, кхана лера, селхана лера. И горлера боху, оцу гора бохучу стеган заман лера боху ду. ТӀаккха и гора бохучуьнга мила ву аьлла хаттар кхоллало. И дера хилла 5-чу бӀешаран 1-чу эхахь ваьхна хилла волуш волу ала ной паччахь хилла ву иза. Цунна куьйгаллехь цара шорта кхиамаш а бина хилла, шорта толамаш а баьхна хилла, гондахь долчу халкъашна, пачхьалкхашна гӀеххьа зуз доуьйтуш хилла-кх цара. Дедал дела. ТӀаккха, хӀай горлера кура кӀентий, дац тӀаккха вай, элий?